president. Vot tööpäev algab siis. Kui oksele koputab majanduskriis. Kuuled reket, unusta Lemsalu liis. Kuustes pluss laiva, mis siis? Factories, täie piis. Ma nägin unes viis Ferrarit, mille roolis sõin kebabi. Ma nägin unes viis Ferrarit, mille roolis sõin kebabi. Ma nägin unes viis Ferrarit, mille roolis sõin kebabi. Ma nägin unes viis Ferrarit, mille roolis sõin kebabi. Kuuled metsa Gucci, Versace.